Lapen isi alam abang mane nelitum abang arlo abang, edi medical arlo abang ke mane camera allowed dode. Guys, don tum abang gari mukhang ya le yo. Patient dak si dolap lo, kado patient sami mukhang mon policy. Details kita mejo dam ke, nalang don thanong guys. Indo Vlogs, happy Karbi Anglong. Bo, kopi athe lake ha? Bo. Belek bo, jo athe do, jo don tum jo. Kumhem, kumhem kili gara thiling. Elang bo. Koson lo bongso laso athe akemen ke jo. Ha? Sepota. Sepota. Oh God. Belek ko lahai ke ho, athe ta jo. Cholong lo mang sir, cholong lang bo. Cholong lo, mane cholong lo mang. Jangphong ta abu. Nang cholong lo. Cholong le lang. Cholong lang ma. Ya horma silang bom lo. Ini cuma sen pu. Di. Sepet, sepota bom lo. Sepota. Kuda lo dah, Howraghat kopilo. Howraghat. Sepeta, ta, sepeta, pane sepeta, pane hu ka arong da don. First time lo theklong. Sepeta, sepeta. Oh my God. Pe don tum nomai gari lo ba lo. Dak Howraghat si do ya don tum ya. Pene po, mo an chingki nang dei, ne phone nang call. Guys, dambom yo, kesung aja ini, nelitum non dambom lo. Alangli ta yo, to dak pen thang ta chomo ave. Thang ta chochi pin la, amatsi alangli ta sengra chobom. Dak pen nelitum ta dambom lo, gari along do lo. Lasi details kita mejo dang nangtum ta nong la padon mali, nelitum ajilpo, keso ajoine si, nelitum kita. Tangte nang la bom guys, nang la bom bom. Okay guys, don mali non abang ke KSA office nangle lo ya. KSA office lo, KSA lo. Kalau wis sampai pechini pon lo lapen hala ajilpo abang push dolo. 100%. Oh, wow. Yo. Ring lang chosok lo la Diphu lo don tum de, Diphu office lo ke. Lasi kadokave sampai pechini pon lo. Nang la bom tangte don mali, nang paklang pon bom po details, mane ladak ke nelitum isi akam mansi kevang lo, lasi kadokave sampai pechini pon lo, lasi don tum tangte non abang ke neli Glampur ke apji, don tum tangte. Okay guys, so, non apor ke, start. Yo, start. Tangte guys, nang lang dono. Okay guys, so family yo. Wow. Okay, nang lang dono. Okay, dual stack. ओ से, चलो, चलो, मारो। वो भी आ गया, देखो, वो भी हंस रहा है ये। Okay, guys, don mali, non abang ke up lo. आ गए हम लोग, उधर, उधर आ गया। वो मारेगा, मारेगा। ए! आ गया, मैं तो white colour. Okay guys, don mali non dak pen kebal lo yo, ladak office pen ke, lasi non abang kedam lo don tum. Lasi gari lo non kedam lo yo. Non last abul abang ni, ikut sudah, zero lang yo. Okay. Amo Glampur mala hai. Na hai dalo. Talo second mane hai punang, zero lang de, ikut dalo. Okay, bang tum draw that pata hai ta. Chalo yan ta. Okay, abang ke Diphu town alongsi dolo. Office pen non nang bal lo yo. Alanglitum ta drive pon bon lo lapen nelitum non dambom lo, lasi non ke medical hospital dampo, medical college pu abang don atum, lasi non abang ke hadak adim aklong pali dampo pulo. Guys. Okay guys, tangte nang lang bom, kadokave fans tame paklang pon bompo. Guys, don mali non abang ke Diphu town alongsi dolo, dambom lo yo, neli gari alongsi dolo, kadokave fans tame pachini pon lo. Alam abang lalo details neli mo, ana last along kejut nangthan pachini pon. Athe nelitum mane la ajilpo atum edi asau kesung jai mas nelitum kevang nanglo lapen ke nelitum non medical hospital nelitum pali dampo. Lasi kadokave fans tame tangte nang lang bom guys, lasi mesen pen me ponpo pusi nangtum tame, nang ro ponpo pusi ning kethelo, lasi tangte don atum kadokave tame share non, non paklang bom tangte non Diphu town alongsi dolo don. Tangte nang lang bom guys. Okay guys, don mali non abang ke, Diphu town arlosi dolo yo. Ne don tum yo, Diphu town arlosi dolo non abang ke. Okay, don tum. Ya. Dambom lo. Ko-an ke nelitum nangpaklang ponbompo, konatsi kedoji ma, konatsi dam ma, nelitum la-an kehelo kevang kopi ajoine si kevang ma details nangtum nangtheklong lapol si guys, tangte chemai jut nanglang dun. Kalang lo. Guys, normally Diphu town lo dolo. Lapu ke auto stand by nelitum nangdam ke, along din dambom ya. Okay guys, normally non bai dambomlo, Diphu town lo si dolo normally ya, pada ke function program lo, lapen polling di Jirpo ta do ja, Jirpo do di, alima, non nelitum dambomlo guys, details nanglang apa ya, apa kan non ya. Tonton. Sal hem lo lake, Ruby sal hem lo. Latum non dak vang lo tonton. Masi hem chikim lo la tangtelang yo. Guys, nanglele yo, dak Diphu along si dolo tonton. Okay guys, don mali non abangke Ruby sal hem pen nangpalelo yo, nelitum la Rongber Rongthak lo. Dak Diphu along si alangli te kedo, lasi non abang nelitum medical along pali dunpo. Lasi hala abangphu, kesung abangphu atum aphan nelitum chetong nangji aphan bor-i ponpo. Tangte dontum, nanglangbom po alanglitum dolo, lapen pu Bangso sau do, ho pu Timung sau do. Tangte dontum, nanglangbom details nangtheklong lapu don. Oh guys, Diphu bus stand lo hidro ya non nelitum abangke. Kedam pu non hadak hospital along. Hadak an adim aklo an pali dampo pi alo lam abangke. Si details kecheng mejo nanglangbom, nangpaklang ponbom guys. Hey, kalau saya tak tidur. Chicken lollipop airing rang ko. Okay guys, finally nanglele yo adim aklo abangke. Non nelitum dak medical college along si dolo. Lasi non abang patient aphan atum abang pon jadung. Tangte dontum nanglangbom guys. Okay guys, dambom yo non abangke. Nelitum non si anglo nanglo na. Diphu Medical College along si dolo nelitum. Si kadokave sitame nanglang guys. Dambom. Non si dambom. Non first floor nangbom guys. Yes. Kecheng kedua kira bapak kolap guys. Lasi kadokave sitame alam hidup eh, kalau si ini daptan dia apa? Lasi ini kadian cerah nang kadokave sitame. Guys, dontum dambom yo, non abangke. Okay, guys, dontum non abangke adim akong yo. Patient dak si dolaplo, kadokave aphan sitame paklang ponpo, lasi details kecheng mejo abangke nanglang dunthang guys. Lake. Guys, yo. Lasi guys, kadokave sitame nangtum video share non lapen nangtum Karbi an kachinghon amen pen nangtum kadokave sitame hirjume hang pinong kimi dap thangjam aphan lasi details kecheng mejo do-an ke nangtum paklang ponlaplo. Lasi kadokave sitame nangtum chini nonji Diphu Medical Hospital along si dolo, lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo guys. Tangte nangtum share beng pachethang, la-an si share non. Lapen isi alam abang mane nelitum abang arlo abang, edi medical arlo abang ke mane camera allowed do de, mane allowed do-e, lasi nelitum permission ta sok hang pen patient aphan paklanglo, details alam abang than ponpo kecheng mejo alam abang lapen lo nelitum non Diphu vang nangkok abang ke nelitum klemdam rapet ajirpo nelitum mate nelitum ai-ik Donghap aso alangli asap o ghotona kesung apot chet ajoine lo, aso kachingkoi ko pine lahai ghotona dolo. Amat nelitum labangso ning kekhang-e pen nelitum nije aphrang aphrang tame do thak rapet apotsi nelitum alangli keso along nelitum nangpale dun. Lasi nelitum arleng amu do-o pen nelitum cherap chetudunlo, lapen nelitum un-an kepachun non aphan. Lasi kadokave rat ahirjume kenangsot, lasi kadokave sitame arnam ahirjume hang pipon tha, lapen la-an si nangtum cherap chetudun bom lapen video share non, nelitum lasi non abang ke Dawan Bosti pu nelitum halaso adim along si dam-ikpo, Ruby Teron sar M C non nelitum dam-ikji. Tangte don atum kadokave sitame nanglang bom details kecheng mejo nangpaklang ponlappo. Hello guys, sar hem pen nangpalelo. Non abang ke Birla, nelitum Birla, Birla. Hem chevang denglo don atum. Birla, no. Nangli hala surgical pura so room mo nang nang.